Bidh sinn a' tòiseachadh ar seirbheis le bhith a' seinn chum cliù an Tighearna, anns a' 35mh Salm thairis air a' 420, agus a' leughadh agus a' seinn bhon chiad dà rann dhen an t-salm. O thigeamaid, seinneamaid do Dhia. Aon Ro Naomh agus uile-bheannaichte, tha sinn ag iarraidh do bheannachd a bhith air ar seirbheis an seo air an oidhche an-diugh. A chum agus gum bi do bheannachd fhèin a' riaghladh, agus gum bi sinne a' faighinn beannachd gun a bhith còmhla ri chèile a' dèanamh adhradh dhan an Dia beò Israel, air nach fheum cadal no suain. Bi fhèin a' beannachadh na tha air a chuibhreachadh fo do làimh 's na tha feumach ort. Bi a' dèanamh dhaibh os cionn is urra dhuinn a bhith ag iarraidh no a' smaoineachadh. Beannaich dhuinn a bhith a' dèanamh d' fhìrinn 's a' seinn do chliù. Agus beannaich dhuinn a' suidheachadh anns an latha sa bheil sinn beò. Cùisean cho eadar-dhealaichte 's nach eil e comasach dha feadhainn a bhith a' cruinneachadh an ceann a chèile, gu bhith ag adhradh mar a dh'iarr thu fhèin, far am bi an dithis no triùir air an cruinneachadh an ceann a chèile, gum bi thu fhèin sa mheadhan a chum a bhith beannachadh. Bi fhèin a' cuideachadh leinn a-nis le ar n-adhradh, agus bi a' dol romhainn far am bris na slì, agus am math gu gràsmhor ar peacannan air sgàth Chrìosd. Amen. Tha ar leughadh à litir an Abstoil Pòil a chum nan Ròmanach, aig an 8mh caibideil agus a' leughadh aig an 6mh rann. Tha an Spiorad fhèin a' dèanamh fianais maille ri ar spiorad-ne gur sinn clann Dhè. Agus mas clann agus oighreachdan, oighreachdan aig Dia agus co-oighreachdan maille ri Crìosd, mas e is gum fuiling sinn maille ris, a chum gun glòraichear sinn maille ris mar an ceudna. Oir tha mi a' meas nach èirich fulangas na h-aimsir a tha an làthair a bhith air an coimeas ris a' ghlòir a tha gu bhith air fhoillseachadh annainn. Oir tha dùil mhòrachdaich a' chruthachaidh a' feitheamh ri foillseachadh clann Dhè. Oir cuireadh an cruthachadh fo dhìomhanas, chan ann le a thoil ach tro iadsan a chuir fo dhìomhanas e. Ann an dòchas gun saoradh an cruthachadh fhèin fòs o bhaoghsan na truaillidheachd, gu saorsa glòrmhor clann Dhè. Oir tha fhios againn gu bheil an cruthachadh uile a' gosnadh, agus ann am pèin gu lèir, mar mhnaoi ri saothair, gus an àm seo. Agus chan e seo a-mhàin, ach sinn fhèin mar an ceudna, aig a bheil ciad thoradh an Spioraid. Tha eadhon sinne a' gosnadh annainn fhèin, a' feitheamh ris an luchd-marcachd, eadhon saorsa ar cur. Oir is ann le dòchas a shaorar sinn, ach dòchas a chithear, cha dòchas e, oir nì a tha an duine a' faicinn, carson a bhiodh dòchas aige ris? Ach ma tha dòchas againn ris an nì nach eil sinn a' faicinn, feithidh sinn gu foighidneach ris. Tha an Spiorad fhèin mar an ceudna a' dèanamh còmhnaidh ri ar n-anfhainneachd, oir chan aithne dhuinn ciod a ghuidheamaid mar bu chòir dhuinn, ach tha an Spiorad fhèin a' dèanamh eadar-ghuidhe air ar son le osnaich do-labhairt. Agus is aithne dhàsan a tha a' rannsachadh nan cridheachan ciod i inntinn an Spioraid, do bhrìgh gu bheil i a' dèanamh eadar-ghuidhe airson nan naomh a rèir toil Dhè. Agus tha fhios againn gun co-obraich na h-uile nithean a chum maith do na dhream aig a bheil gràdh do Dhia, eadhon dhaibhsan a ghairmeas a rèir a rùin. Amen. Bidh sinn a' seinn a-nis anns an treas salm thairis air an 60, agus a' seinn dà rann bho toiseach na salm. O Dhia, is tu mo Dhia gu moch. airson beagan ùine gu litir an Abstoil Phòil a chum na Ròmanaich agus an 8mh caibideil, agus bhon a leughas sinn bhon an 8mh rann thairis air an 20. Agus tha fios agam gun co-obraich na h-uile nithean a chum maith don an dream aig a bheil gràdh do Dhia, eadhon dhaibhsan a ghairmeadh a rèir a rùin. 'S e caibideil iongantach a th' ann an seo a tha a' toirt misneachd dhuinn anns an sgriobtar. Far a bheil sinn a' faighinn togail inntinn, togail cridhe, am meadhan na duilgheadasan 's na dearbhaidhean a bhios a' tighinn nar cois anns an t-saoghal. Bha Pòl gu math comasach air a bhith a' sgrìobhadh na briathran a th' ann an seo. Bha 38 bliadhna aige sa mhinistrealachd, agus bha e na mhiseanaraidh timcheall a' searmonachadh an fhacail. Bha sealladh aige airson ath-bheothachadh an eaglais, agus bha teisteanas aige air fèin-fhiosrachadh a bh' aige eadar e fhèin agus a Shlànaighear. Agus am meadhan sin, bha Pòl air a thighinn gu bhith dha-rìribh a' fulang a' gheur-leanmhainn airson na bha ri dol troimhe anns an t-saoghal. 'S tha Pòl ag iarraidh a bhith a' toirt misneachd dha na creidmhich am meadhan na mì-mhisnichean, agus a dh'fhàgail sìos a dh'fhaodadh a bhith aca. Cha robh e na aonar an sin. Thuirt Peadar gun robh esan a' dol air ais a dh'iasgach. Thuirt Timòteus, thig sinne maille ris an Tighearna, ach faigh sinne bàs cuideachd. Feumaidh sinn a bhith a' faicinn gu bheil cumhachd Dhè air a dhèanamh foirfe nar n-àrainneachd. Tha an Tighearna a' neartachadh gu spioradail, agus a' neartachadh anns a' bhodhaig mar an ceudna. Agus sin tro chumhachd. Tha e uile-chumhachdach, agus bidh e a' toirt neart tro na h-ainglean mar an ceudna, oir tha aingeal Dhè a' campachadh mun rann dan eagal e. Thàinig na h-ainglean agus bha iad a' neartachadh Iàcob. Bha na h-ainglean a' toirt teisteanas anns an sgriobtar gu bhith a' toirt cobhair dhan an Slànaighear fhèin nuair a bha e san t-saoghal. Agus tha sinn taingeil airson fianais agus ministrealachd na h-ainglean dhuinn anns an t-saoghal. Agus tha an Tighearna a' toirt dhuinn cuideachd gu bheil comas aige mar an ceudna, ge bith gu dè an suidheachadh a bhios sinn nar faighinn fhìn ann, gu bheil esan comasach air tighinn a-steach ann am meadhan a h-uile càil a th' ann an sin agus saorsa a thoirt dhuinn. Thig sin bho Dhia, bho Chrìosd, is tron Spiorad. Faodaidh sinn a bhith a' faighinn neartachadh is cuideachadh bho ar bràithrean 's ar peathraichean ann an Crìosd anns a' chreideamh. Pòl, neach a bha air a gheur-leanmhainn, agus chan e mòran a thug e tòrr dhen a sin air fhèin anns an t-saoghal. Agus choinnich e ri suidheachaidhean duilich a bh' aige anns an t-saoghal a bh' ann an seo. Ach cha tug e thairis agus cha tug e suas. Bha e mar a bha an Tighearna ag iarraidh air Maois, abair thusa ri clann Israel a dhol air an aghaidh. Agus feumaidh sinne a dhol bho neart gu neart, gus am bi sinn a' rachadh fa dheòidh ionnsaigh baile taibh agus fois. Chan ann airson a bhith a' toileachadh dhaoine a tha sinn a' seirbheiseachadh dhan an Tighearna, ach a bhith a' toileachadh Dhè, glòrachadh Dhè, agus a' dèanamh Crìosd prìseil dha gach neach a chluinneas cliù agus iomradh air anns an t-saoghal. Bha dha-rìribh Pòl, 's e Saul an t-ainm a bh' air an toiseach, agus fhuair e an t-ainm ùr a bha seo, Pòl. Agus bha e dha-rìribh 'S e neach a bh' ann a bha a' dèanamh teantaichean. Agus 's e neach a bha cuideachd co-cheangailte ri bàs Stephen, agus 's e duine diadhaidh a bh' ann an Stephen mar an ceudna. Ach dè chaidh e troimhe anns an t-saoghal a bh' ann an seo? Uill, bha e sa phrìosan iomadach uair, agus bha e às dèidh faighinn air stràc mar an ceudna iomadach uair, agus sin dà fhichead trup agus aon air a thoirt air falbh bhuaithe. Bha e air fhuasgladh ann an cunnart bàis, agus bha sinn a' faicinn gun robh e air a ghortachadh le slataichean, agus gun robh e air a chlachadh, agus gun robh e trì turais ann am bàta far an robh dha-rìribh tubaist an dèidh gabhail àite an sin. Chaidh e an oidhche, iomadach oidhche air a' mhara, agus iomadach latha ann an cunnart, agus anns na h-aibhnichean ann an cunnart mar an ceudna. Bha e fo chunnart bho feadhainn a bha a' feuchainn ri faighinn grèim air, agus bha e ann an cunnart bho luchd-eòlais fhèin. Bha e ann an cunnart bho na Geintilich agus bho na bailtean anns an robh e a' dol. Agus tha sinn a' faicinn a dh'aindeoin sin gun robh esan a' toirt seirbheis dhan an Tighearna, iomadach trup, iomadach oidhche gun chadal, ann an eagal. Cha b' e eagal a bh' aige ron an Tighearna no cùisean mar sin, ach gu dè an cunnart a bha na daoine a bha sa dhèidh a' dol a dhèanamh air. Bha fhios aige gu dè bh' ann a bhith leis an acras. Agus bha fhios aige gu dè bh' ann a bhith tarstar, gun bhiadh, gun aodach, fuar, maille ri na h-uile nithean a bha sin a chaidh e troimhe. Bha e a' dol air adhart. 'S ma bha neach sam bith ann a dh'fhaodadh a bhith a' fannachadh 's a' faireachdainn, tha mi gu dol suas, 's e Pòl. Ach cha do rinn, thuirt Pòl gun robh e dearbhte gun co-obraicheadh na h-uile nithean a chum math. Chan ann a-mhàin dhuinne ach dhan an Tighearna. Bha an Tighearna a' dol a thoirt math a-mach às a h-uile càil, chum agus gum biodh sinne a' fàs ann an gràs agus ann an eòlas air an Tighearna Ìosa Crìosd. Thachair a h-uile càil a bha sin dha, do bhrìgh agus gun robh e a' toirt seirbheis is gràdh dhan an Tighearna. Dè tha a' tachairt dhut fhèin anns an fhàsach a th' ann an seo? Dè na dearbhaidhean 's na cunnartan a tha air coinneachadh riut fhèin bho thòisich thu air an t-slighe-sa? Dè liuthad mì-mhisneachaidh a thachair riut anns an t-slighe? Ged a bhiodh sinn a' gluasad tro ghleann dorcha sgàil a' bhàis, cha bhi eagal oirnn, oir tha thusa maille rinn. Agus chan fhàg esan sinne nar n-aonar anns na suidheachaidhean dorcha a th' ann an sin. Bha Pòl ag ràdh gun robh e a' dèanamh bòst na anmhainneachdan, gun robh e a' dèanamh aoibhneas às gach nì a bha daoine a' feuchainn ri dèanamh, ma bha e a' dèanamh cliù ann an nì sam bith, gur ann anns na fèin-fhiosraichean a bha sin, 's na duilgheadasan, do bhrìgh agus nuair a bha e a' faireachdainn lag, gur ann an uair sin a bha e air a dhèanamh làidir anns an Tighearna Ìosa Crìosd. Bha sgealb san fheòil aige. An teachdaireachd a fhuair e chum agus nach biodh e air àrdachadh thar tomhais. Feumaidh sinn uile a bhith air ar cumail iriosal anns an t-slighe. Agus chan eil duine againn gun sgealb san fheòil, chan eil duine againn gun fàilligeadh, agus chan eil duine againn nach eil feumach air gum biodh sinn air ar cumail iriosal. Oir dè th' ann an ceumnan na diadhachd ach irioslachd, irioslachd agus irioslachd. Is leòr mo ghràs air do shon, 's tha mo chumhachd air a dhèanamh foirfe nad anmhainneachd. Na bi air do leigeil sìos le cumhachd Dhè, tha an cumhachd a tha seo comasach air nì sam bith a dhèanamh. Oir cha dèan trioblaid na duilgheadasan, na dearbhaidhean, na cunnartan a thig ort 's na ormsa san t-slighe, a' dol a sgaradh an gràdh a th' eadar thu fhèin agus do lànaighear. Do bhrìgh is gu bheil an dàimh a th' ann an sin cho seasmhach, nach sgar beatha no bàs, nithean na làthair no nithean a tha ri teachd sinne o ghràdh Dhè a th' ann an Ìosa Crìosd. O dèan, tha an gràdh seo cho làidir, bàs chan fhaigh làmh air no buain, na tuiltean cha bhàth e, oir is cuan e cha lànag bidh bhuain. Cò nach iarradh gràdh Dhè bhith gar co-èigneachadh, gar cosnadh, tha feum againn a-rithist air ath-bheothachadh, a chum agus gum bi sinn a' toirt glòir, cliù agus moladh dhan an Slànaighear. Chan eil air an ùine fada san t-slighe a th' ann an seo. Chan fhada gum bi sinn uile a' falbh. Chan fhada gum bi sinn uile air an t-slighe a dh'ionnsaigh ar dachaigh bidh bhuain. Agus nach math nach dèan àirde no doimhne no creutair sam bith eile comasach air sinn a sgaradh o ghràdh Dhè a th' ann an Crìosd. A bheil thu fhèin a-nis a' creidsinn an-diugh gu bheil a h-uile càil a bha nad bheatha a' co-obrachadh a chum maith? Seall cho faisg 's a thug iad, mi fhìn agus tu fhèin, air ar Slànaighear. Seall an dàimh a thàinig eadar thu fhèin agus do lànaighear. Seall cho prìseil 's a bha e dhut mar lànaighear. Thàinig e gu bhith na charaid a b' dlùithe a leanas na bràthair air bith. Cha do leig e sìos thu. Cha do dh'fhàg e thu. Bha shùil ort a h-uile latha 's a h-uile àm gad bheatha. Agus nach math gu bheil an Dia a tha seo ar Dia, gu sìorraidh is gu bràth gun treòraich e sinn gu baile taimh agus fois. Gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn na smuaintean a tha sin còmhla ri chèile, agus gun robh iad nan togail innte dhar n-anam gu bhith ag èisteachd ri na briathran sin air an latha an-diugh. Amen. Seinnidh sinn a-nis a chum cliù an Tighearna anns an treas Salm thairis air a' 100. Psalm 103. O m' anam, beannaich thusa a-nis an Dia Iehòbhah mòr. Gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, mar seo a-mach agus gu bràth. Amen.